keadaan veteran di waktu hujan. Oke, jalan veteran. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Hari ini hari Kamis tanggal 25 Januari 2024. Kita sedang di jalan veteran Kota Palembang. Pukul 5:50 waktu Indonesia bagian barat. Jadi lagi turun hujan pagi-pagi. Jalan perintis kemerdekaan. Pasar Kuto, Simpang 4 Pasar Kuto. Sebelah kiri gudang Bulog.
Oh, udah panjangnya. Yang pakai pasar lemah bang. Ngomong harus dulu ngebut. Pasar terang motor. Oke teman-teman. Terima kasih telah mengikuti channel Daripada Pagi hari ini di hari Kamis tanggal 25 Januari tahun 2024. Semoga teman-teman sehat walafiat, dapat hidayah. Assalamualaikum